Kag sa number 1, naka-full alert na sa karon ng kapulisan para sa Semana Santa. Samtang sumugod naman buwas yara sa blue alert ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council Emergency Operations Center. Ginsiling ni Brigadier General Arnold Thomas Ibay, ang pamuno sa pulis sa Regional Office NIR, nga karon skeletal pa lamang ang deployment sa mga probinsya para sa Holy Week. Kag sa Miyerkules gid magasugod ang lubos nga deployment. Kay ginapaabot ang pagdagsa sa mga magabiyahe tutukan ng mga bus terminal, airport kag seaports. Kag tungod man nga ini isa ka religious nga kahiwatan, ginapaabot man ang pagdagsa sa mga tao sa simbahan kag mga pilgrimage sites. Kag sa mga nagabakasyon, mga resorts ang ginapaabot man nga mangin fully booked. Kag nalakip naman ini sa mga deployments ng otoridad. Wala ginatugutan ng leave kag day off sa kapulisan sa sini nga mga inadlaw suno kay Ibay. Nakaalerto ang PNP batok sa mga luyag magpamentaha sa sitwasyon. Samtang masako man ang pagtutok karon sang natungdan nga disaster teams sa paglupok sa Bulkan Kanlaon, yara sa blue alert ang PDRRMC para man sa Holy Week kag ini magalawig tubtub sa Abril 21. Panumdum ni Governor Eugenio Jose Lacson sa publiko labi na sa mga magabiyahe nga maghalong sa dalanon, indi magdali kag kung kinahanglan mag-drive, likawan ang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. There are already skeletal deployment for all the provinces, but magsisimula po talaga yan ng Wednesday. So tinitingnan muna natin yung deployment natin dahil marami po tayo magta-travel na mga kababayan natin yung pauwi. So we're securing our seaports, we're securing our airports, bus terminals. Then from there, pupunta na po tayo sa mga religious sites natin at babantayan naman natin pagkatapos noon kung saan naman sila magliliwaliw, let's say mga beaches natin kasi siyempre may liligo. Then yung pagbalik na naman po, pag-travel na naman papunta sa kanila mga bayan-bayan or yung mga opisina. If you're traveling, the usual, don't drink and drive, especially those riding on motorcycles. No? You don't have to go fast actually. If you're going out, you don't have to go fast. What's important is you reach your destination. So it's not a race.